Türkiye, üç farklı kıtanın kesişim noktasında yer alan ve hem Doğu hem de Batı kültürlerini bir arada barındıran benzersiz bir ülkedir. Tarih boyunca Hititler, Romalılar, Bizans ve Osmanlı gibi büyük medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. İstanbul, Kapadokya, Efes, Göbeklitepe gibi dünya çapında tanınan yerlerin yanı sıra doğal güzellikleri, plajları ve gölleriyle de öne çıkar. Misafirperver insanları ve tarihi dokusuyla Türkiye her ziyaretçiye farklı bir deneyim sunar. Şimdi Türkiye'nin muhteşem 11 yerine bir göz atalım. Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul, hem tarihi hem de kültürel zenginliğiyle öne çıkar. Asya ve Avrupa kıtalarını bağlayan bu şehir, geçmişte Bizans ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklara başkentlik yapmıştır. Ayasofya, Sultanahmet Camii ve Kapalı Çarşı gibi önemli yapılar her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeker. Boğaz turu, şehirde yapılabilecek en keyifli aktivitelerden biridir. Tarihle bugünün iç içe geçtiği bu şehir, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen turizm merkezlerinden biridir. Kapadokya, benzersiz doğal oluşumlarıyla tanınan bir turizm merkezidir. Bölge, masalsı peribacaları, geniş vadileri ve yeraltı şehirleri gibi jeolojik ve tarihi zenginlikleriyle dikkat çeker. Özellikle sıcak hava balonu turları, Kapadokya'nın benzersiz manzarasını kuş bakışı izleme fırsatı sunar. Otellerin birçoğu mağara konseptiyle misafirlere farklı bir konaklama deneyimi sağlar. Doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve kültürel zenginlikleriyle Kapadokya, macera tutkunları ve kültür meraklıları için vazgeçilmez bir destinasyondur. Türkiye'nin güney sahilinde yer alan Antalya, turizm açısından ülkenin en önemli şehirlerinden biridir. Lara ve Konyaaltı gibi uzun plajları hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çeker. Kaleiçi bölgesi, tarihi evleri ve dar sokaklarıyla şehrin kültürel yönünü yansıtır. Antalya çevresinde çok sayıda antik kent ve doğal güzellik yer alır. Aspendos, Perge ve Side gibi arkeolojik alanlar tarih meraklıları için dikkat çekicidir. Gelişmiş konaklama olanaklarıyla Antalya, 4 mevsim turizme açık bir destinasyondur. Pamukkale, Denizli ilinde yer alan ve bembeyaz traverten teraslarıyla ünlü doğal bir oluşumdur. Yer altından çıkan sıcak termal sular yamaç boyunca akar ve kalsiyum karbonat çökeltileri oluşturarak bu benzersiz manzarayı meydana getirir. Antik dönemden bu yana şifa arayanların uğrak yeri olmuştur. Termal havuzlarda yüzme imkanı sunan bu bölge hem doğal güzelliği hem de tarihi yapısıyla öne çıkar. Görenleri büyüleyen manzarasıyla Pamukkale, Türkiye'nin en etkileyici doğal zenginliklerinden biridir.
Efes, İzmir'in Selçuk ilçesi yakınlarında yer alan ve antik dünyanın en önemli şehirlerinden biridir. Roma döneminde Asya eyaletinin başkenti olan Efes, görkemli yapılarıyla dikkat çeker. Artemis Tapınağı, dünyanın 7 harikasından biri olarak bilinir. Mermer yollar, sütunlu caddeler ve mozaikli evler zamanda yolculuk hissi yaşatır. Her yıl binlerce turistin akın ettiği Efes, tarih, mimari ve arkeoloji meraklıları için mutlaka görülmesi gereken yerlerdendir. Ege bölgesinde yer alan Kuşadası, Aydın iline bağlı turistik bir sahil kentidir. Özellikle yaz aylarında hem deniz tatili hem de kültürel geziler için tercih edilir. Kentin yakınında bulunan Efes Antik Kenti ve Meryem Ana Evi gibi tarihi yerler ziyaretçilerin ilgisini çeker. Şehir merkezi boyunca uzanan sahil yolu, restoranlar, mağazalar ve kafelerle canlı bir atmosfere sahiptir. Ayrıca plajları ve deniz sporları olanaklarıyla da bilinir. Kuşadası, farklı türde tatil beklentilerini karşılayabilecek yapıya sahiptir. Güneydoğu Anadolu'nun benzersiz şehirlerinden biri olarak tarihi dokusu ve kültürel zenginliğiyle öne çıkar. Taş evleri, dar sokakları ve antik yapıları yüzyılların izlerini taşımaktadır. Şehir, tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Ulu Camii ve Mardin Kalesi gibi önemli tarihi yapılar şehrin zengin geçmişini gözler önüne serer. Yöresel mutfağı, geleneksel el sanatları ve misafirperver insanları sayesinde Mardin, kültürel bir deneyim arayan gezginler için ideal bir destinasyondur. Marmaris, Muğla'da yer alan popüler bir tatil merkezidir. Bu merkez, berrak denizi, doğal koyları ve zengin yeşil dokusuyla öne çıkar. Tekne turları, dalış ve yelken gibi su aktiviteleri düzenlenir. Şehir merkezindeki pazarlar, yöresel lezzetlerin tadına bakma imkanı verirken, akşamları canlı gece hayatıyla dinamik bir atmosfer oluşturur. Marmaris, hem doğa hem de tarih meraklarına hitap eden bir destinasyon olarak yılın her dönemi unutulmaz tatil anıları sunar. İzmir, Ege bölgesinin en büyük şehirlerinden biri olarak hem modern yapısıyla hem de köklü geçmişiyle dikkat çeker. Antik Simirna'dan günümüze uzanan tarihi, farklı medeniyetlerin izlerini taşır. Kordon boyu, Alsancak, Konak Meydanı ve Saat Kulesi gibi sembolik yerler şehri keşfetmek isteyenler için ideal duraklardır. İzmir aynı zamanda Ege mutfağının zenginliğiyle tanınır. Zeytinyağlılar, deniz ürünleri ve yöresel lezzetler sofralarda önemli yer tutar. Sıcakkanlı insanları, hareketli yaşamı ve kıyı şeridiyle İzmir hem tarih hem de deniz turizmi açısından öne çıkan bir Akdeniz şehridir.
iline bağlı Fethiye, doğal güzellikleri ve sakin atmosferiyle öne çıkan bir tatil beldesidir. Ölüdeniz, masmavi denizi ve sakin koylarıyla bölgenin en çok ilgi gören yerlerinden biridir. Babadağ'dan yapılan yamaç paraşütü özellikle yaz aylarında çok sayıda yerli ve yabancı turisti bölgeye çeker. Likya yolu bu bölgede başlar ve doğa yürüyüşü sevenler için popüler bir rotadır. Tekne turları, koy gezileri ve doğal plajlar Fethiye'yi yaz turizmi açısından cazip hale getirir. Uzungöl, Trabzon'un Çaykara ilçesinde yemyeşil dağlarla çevrili bir vadide yer alan doğal bir göldür. Karadeniz'in karakteristik sisli havası ve yoğun orman dokusuyla birlikte Uzungöl, huzurlu bir doğa deneyimi sunar. Ahşap evler, yürüyüş yolları ve yaylalar bölgeye gelen ziyaretçilerin ilgisini çekerken, göl çevresindeki kafeler ve restoranlar yöresel lezzetleri tatma fırsatı sunar. Doğa yürüyüşü, fotoğrafçılık ve kamp gibi aktiviteler için oldukça uygun bir yerdir. Hem yerli hem de yabancı turistlerin yoğun ilgi gösterdiği Uzungöl, Karadeniz'in saklı cennetlerinden biri olarak bilinir.